Бур лун, коми войтыр. Шаригыштам талун, варгыштам комиӧн. Ылӧ ветлыны бокӧ воддза моз стендапасьны. Сямӧ Ябунын. Гортын варгышта, пукала, ӧтик вӧлӧм тор висьтала. Коми шмонь. А коми шмонь тэ кӧ висьталан рочӧн, оз ло шмонь, а кобыла нёнь. Ни тру, ни бу. Тайӧ вӧлӧм торйыс вӧлі 70-ӧд воясын, колян нэмас. Менам кыдзи зэв кывзысьысь мортлы, небыд мортлы, зэв уна вӧлі менам деньга мытытӧм портфель. Ог лыддьӧдлы, зэв уна вӧлі. Вӧлі ме членӧн ёртъяслӧн судын, товарищескӧй судын, рочӧн кӧ. Председательас вӧлі Маргарита Евгеньевна, коді уджавліс школаын учительницаӧн, менӧ на велӧдліс. Сійӧ миянӧс век вӧлі дивитӧ. Ме пӧ ӧтнамӧн вида кодӧс мыждӧмсӧ. А ті пӧ токо лайтӧмӧн оланныд, видзӧданныд. Ставсӧ ме вылӧ ӧшӧдчӧмныд. Тшӧтш пӧ сюйсьӧ сёрнияс. Но вот, воис шыӧдчӧм орчча деревняысь, гӧтырыс сетӧма Васька Миш вылӧ, гижӧд кабала. Менам пӧ дзикӧдз верӧсӧй сямыс эз кут лоны. Помся пӧ бокын гуляйтӧ и гуляйтӧ. Гортӧ пӧ, тайкӧ пӧ гортын эргӧ. В общем, ӧні пӧ лёк олӧ. Колӧ пӧ тіянлы, ёртъяс, суд водзад дивитыштны сійӧс, ӧлӧдыштны, мед пӧ неуна вежыштас олас ногсӧ. В общем, шыӧдчӧм мӧдӧдіс миянлы председательлы. Сиктсӧветын, торъя жырйын пукалам. Шӧрас Маргарита Евгеньевна, председатель, бокъясас ми. Ме тоже кыдзи член сэні. Член. Кывйыс зэв мича, член. Ладно. Миянлы воча пуксисны гӧтырыс, Васька Миш и ещӧ пара морт. Просто пырисны, интересно налы, наверно, кыдзи зрительяс, кыдзи видзӧдысьяс, кывзысьяс. Тоже пукалӧны. Евгеньевна заводитіс дивитны. Михаил Васильевич, оз позь ведь тадзи овнытӧ, колӧ гӧтыртӧ ведь радейтны. Оз ков бокӧд ветлыны, бокӧд ветлыны. Колӧ тӧлкӧн овны семья пытшкад. И водзӧ сідз водзӧ. Ми тшӧтш сюсьлам, тшӧктіс да. Ме тоже дивита сійӧс. Мый оз позь тадзи овны, Михаил Васильевич. Аслам кӧть нырӧй тоже, нырӧс сёя пушокӧ. Тоже сюйся сёрниӧ. Тшӧктӧ да. Тадзи дивитім ставным, став членъясыс и мыйкӧс, мед велӧдім, кыдзи колӧ овны тӧлкӧн бура. Евгеньевна, Михаил Васильевич, сетам тіянлы медбӧръя кыв. Кутанныд тадзи овны али онӧ кутӧ? Вай пӧ висьтав. А оз пӧ позь тадзи овнысӧ. Мӧдыс чеччис и чеччиг мӧдыс шуис: мед пӧ, колӧкӧ, абу лӧсьыд дай. И пуксис бӧр. Всё. Ми ставным тшӧк пуным. Тані шунысӧ нинӧм сэсся миянлы. Дженьыд да яснӧя. Ми сэсся протоколад тадзи гижим: мед, колӧкӧ, абу лӧсьыд дай. Вот татшӧм вӧлі вӧвлӧмтор. А ӧні уже пывсьыны, талун суббота. Лёким паром ставнымлы, став бурсӧ.